Myndið þú, vandamál, elda þá, ég eldi vandamál Þeir eru hata á mig, byrja fokkin elda þá Að láta þá hverfa, það væri ekkert mál Fjórum skrifum á undan, þetta skákum át Þessi gaur eru hata, handa næstum af það já Peningur í bókanum, eins og bókar án Fljóta springur síma þegar aðeim vanda hjálp Slaka á þanga til ég fer að saka skrá Takk um Double G. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D-R-E.
zombies are coming for you. Load up the girl Dixon, survival rage, turn the page, relax and I'm weeping. Last week almost we burned up from my Harlan, keeping good like I should, alone in my thoughts.